tukubaze kuko uri umwe mu bantu bakurikiranira hafi iby'urubanza rwabo kwa Rwigara bamaze rero gufungurwa. Kuri wowe wavuga ko ubutabera butanzwe cyangwa hari ukundi kuntu bibona? Urakoze cyane muri ndahabi mu by'ukuri ubutabera nta wavuga ko buri ubutabera. Ikigaragara nuko ari igitutu amahanga akomeje gushaka kwa buriya butegetsi, kuko bigaragara n'amahanga uretse n'abanyarwanda n'amahanga yonyine yabonye ko ari akarengane ndengakamere buriya butegetsi bukomeje gukorera umuryango wa Rwigara. Kuko ubizi akarengane kakorera umuryango wo kwa Rwigara kari mu ngingo zigeze ku kurenye. Hari urupfu rwakorewe Rwigara Senapoli, urwo rupfu rukorwa mu buryo bwishwa rubozo kandi mu buryo ndengakamere, kandi urwo rupfu rubaye nta ankete yakozwe. Ankete nta nishobora gukorwa kubera yuko uburenga butegetsi nibwo bwishe Rwigara Senapoli. Ankete rero ntabwo yakorwa kuko babugiye kwishinja urupfu rwa Rwigara Senapoli. Icya kabiri, akarengane ndengakamere uriya muryango wakorewe no gusenyerwa inzu y'umutamenwa bari bafite mu mujyi wa Kigali. Inzu bayisenya, inzu ifite ibyangombwa. Akarengane ka gatatu no gusahurwa imitungo mu buryo bunyuranyije n'amategeko, haba amafaranga muri za banki, haba ibibanza byabo bafite mu mujyi wa Kigali ndetse no mu Rwanda hose, haba n'uruganda rwabo kuko bibonye ushize bagurishije mu buryo bw'ubujura kandi mu buryo bakoze mu ibanga rikomeye. Ibyo rero bikubitiraho nanone no gufungwa k'umuryango bawuziza ubusa. Uzi ko bari bafunze abantu batatu, nyuma haza gufungurwa Anne Rwigara, asigaramwo Adeline Rwigara na Diane Rwigara. Ubwo rero gufungwa mu buryo umwaka wose none bakaba babafunguye. Ubundi se bari babafungiye iki ko baziraga ubusa gusa? Nta dosiye y'ubushinjacyaha yabo, nta kirego na kimwe gifatika cyari kirimo, ahubwo iriya dosiye ari politike. Bari bafunzwe n'umunyagitugu Kagame kuko bigaragara ni nawe ubafunguye, ariko bafunguye atari urundi urukundo, nuko afite igitutu cy'amahanga mu rwego mpuzamahanga, kuko n'imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu natwe twakomeje guhaguruka tubwira imiryango ko buriya butegetsi ukomeje kurenganya uriya muryango mu buryo ndengakamere. Maître Shadrack Ruyenzi, byavuzwe nyine mu rukiko yuko bafunguwe by'agateganyo, bakaba bivuga ko nyine bemerewe kuba bagiye aho batuye bagakomeza nyine gukurikiranwa n'ubutabera. Ariko umaze kutubwira yuko hari n'akandi karengane ubona bagiriwe. None uratekereza yuko mu bintu bimeze gutyo uyu muryango ushobora se guhindukira na leta ukayisaba yuko ako karengane wavugaga leta yakwisubiraho nk'ibyo bintu wavugaga babatwaye? Wowe urabona yuko ngo bitubahirije amategeko, inzu basenye, ibintu byabo bagurishije. Urabona yuko uyu muryango uri mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo byo kuba bamwe bagomba gukurikiranwa by'agateganyo nubwo babaye barekuwe? Urabona mu bihe bitoroshye nk'ibyo babasha se kugira icyo baryoza leta muri ibyo ngibyo uvuga yuko leta yabarenganyije? Urakoze bana muri ndahabi. Ibyo ngibyo bishoboka mu gihugu kigendera ku mategeko, kandi nk'uko usanzwe ubizi buriya butegetsi iriya regime ya Kigali yitwara ko état voyou. Ntabwo rero état voyou wavuga ngo urajya kuyirega ngo iregere mu azira nkiko zayo. Zira nkiko ntazibaho. Uriya mu Rwanda tuvuga nta butabera bubaho, kuko iyo haza kuba ubutabera urupfu rwa Rwigara rwonyine hakozwe ankete. Iyo haza kuba ubutabera iriya nzu ya Rwigara ntabwo baba barayisenye ifite ibyangombwa byuzuye, bakayisenya ku itegeko ry'umuntu umwe, umunyagitugu Paul Kagame w'icaga kizama kiriya gihugu. Ibyo ntabwo bishoboka. Ubu urumva rero iyo haza kuba ubutabera igihugu kigendera ku mategeko, ntabwo bakagombye gusahura imitungo ya Rwigara mu buryo mu karengane ndengakamere nk'akariya, hanyuma bagasahura ndetse n'uruganda bakarugurisha mu buryo bw'ubujura mu ibanga rikomeye. Nta butabera bumwakira gihugu. Iriya regime c'est regime barbare, ni regime itagifite icyo bita umuntu, ni regime
mbese yica ihotora nta mategeko yubahirizwa makiriya gihugu. None metre ihangane gatoya, none uretse n'umuryango wa Rwigara nk'uko bisobanuye n'abandi bose bashobora kubona yuko baba batabonye ubutabera ngo babonere imbere mu gihugu, hari mu munota umwe dusigaranye, hari ubundi buryo wowe nk'umuntu w'umuhanga w'impuguke mu mategeko wababwira bakoresha kugira ngo barenganurwe batabasha kuba babonera ubutabera mu gihugu? Ubundi buryo burari muri ndahabi hari icyo bita urukiko rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ruri Arusha. Hari urundi urukiko rwitwa Eastern Africa zemerewe kwakira ibirego igihe inkiko z'igihugu zidakora neza cyangwa se igihe hatabaye kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu bw'igihugu nk'u Rwanda. Ushobora kwitabazwa ndetse n'imiryango mpuzamahanga ikitabazwa cyane cyane nka Comité des droits de l'homme de Genève. Metre, ariko rwa rukiko rwa Arusha u Rwanda rwavuze ko ruvuyemo. Ariko naho rwavuze ko ruvuyemo, hari n'inzira umuntu ashobora kururegera ariko binyuzwe muri komisiyo ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu. None iyo komisiyo akaba ari yohereza ikirego mu rukiko. Iyo nzira yo irashoboka. Ikindi nanone muri uriya rukiko rwa Eastern African Community, u Rwanda nanone urashobora kururega muri uriya rukiko kandi birashoboka. Uzi kugwa muri uriya rubanza rwa Rwigara naho ntacyo byatanze, ariko urubanza rwarabaye rugaragaza ko leta itubahirije amategeko. Nanone abantu bashobora kongera kuregera muri urwo rukiko nabyo byagira icyo bitanga. Urakoze cyane Maître Shadrack Ruyenzi, uri impuguke mu mategeko, ukunze kwitabazwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe, ndetse kenshi unitabazwa n'urukiko rw'uburenganzira bw'ikiremwamuntu rw'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi. Ndagushimiye cyane, wakoze Maître. Wakoze cyane.